إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Dan plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lord pou servi nou lespri. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lord pou reflesi. أفلا تعقلون، أفلا تتذكرون. Enn parmi bann refleksion inportan ki enn mizilman li bizin fer konstaman dan so lavi, se li bizin poz limem sa kestion la souvan, ki mo pe fer lor sa later la? Ki mo pe fer lor sa later la? Eski mo lor sa later la, mo pe viv lor sa later la pou kelke tan, e answit mo mor e fini? Ouswa ena enn rezon spesifik ki fer mo lor sa later la? Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Koran, dan soura Insan, dan premie ayat, هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki sa ras ki apel insan la, ti ena enn lepok, li pa ti mem et mansione. Vedir insan, nou pa ti exis. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan ayat swivan, إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, nou pa ti nanye, nou pa ti exis. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou, li finn met nou lor sa later la, pa parski Allah li pa ti ena nanye pou fer. Pa parski Allah li pa ti ena nanye pou fer, li'nn kre nou koumsa mem san okenn rezon, non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, نبتليه, pou ki Allah li fer tes avek nou. E dan soura Zariyat, Allah dir, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mo pa finn kre jinn e insan, exsepte pou ki zot fer mo ibadat, exsepte pou ki zot fer mo ladorasion. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, dan premie ayat ki nou finn mansione, Allah dir, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Eski insan panse ki nou finn kre li koumsa mem? وأنكم إلينا لا ترجعون, e ki zot pena pou retourn ver nou, setadir ver Allah. Donk, nou pa ti nanye, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou, li finn met nou lor sa later la, pou ki nou ador li. E Allah dir, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم." Allah, li finn kre, selwi ki finn kre lamor e lavi pou li fer tes avek nou. Ki tes ki Allah pe fer avek nou? "أيكم أحسن عملا." Kisannla parmi zot ki fer meyer aksion? Pa pe dir pli boukou aksion, pe dir meyer aksion. Pe fer bann bon aksion ki pou profit li. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone ki li finn met nou lor sa later la kom enn tes. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer tes avek sakenn parmi nou. Kan eski enn dimoun so tes li koumanse? Pa apartir ki li'nn pran nesans, non. Apartir ki sa dimoun la, li finn gagn laz piberte. La, sa dimoun la, so bann aksion koumans ekrir. Sa tes ki Allah pe dir, li finn kre nou pou li fer tes avek nou, sakenn parmi nou, dimoman ki nou finn gagn laz piberte, dimoman ki sa dimoun la, li finn vinn baligh, la, sa dimoun la, so tes, li koumanse. Tes la, li koumanse e li terminn par sa dimoun la so lamor. Vedir sa moman ki ena, apartir ki sa dimoun la, li finn gagn laz piberte ziska ki li mor, tou bann aksion ki li fer sa dimoun la, ki li bon, ki li move, sa dimoun la, li ena pou al rann kont zour Qiyama. Sa dimoun la, li ena pou al rann kont zour Qiyama pou sa bann aksion la, bon e move. E sa tes ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer avek nou la, se enn tes ki enn sel lokazion nou gagne. Li pa enn tes ki, bann tes ki nou kone, ki enn dimoun li fer lor sa later la. Enn dimoun, enn zelev, li'nn konpoz SC, li'nn fail, li ena sa posibilite la pou li rekonpoz sa lexame la. Li'nn fail HSC, li ena sa posibilite pou li rekonpoz sa lexame la. Ouswa dan liniversite, li'nn fail, li ena sa posibilite la. Me sa tes ki Allah pe fer avek nou la, se enn tes ki sa dimoun la, donk, kouma so lamor finn vini, sa dimoun la, li finn kit dunya, li finn ale, tes la finn termine, donk sa dimoun la, li pa pou kapav refer sa tes la. Sa dimoun la, li pa pou kapav refer sa tes la. Akoz sa ki nou bizin pran kont, sa lavi ki nou pe viv lor sa later la, se enn lavi ki nou viv enn sel kout. Nou pa pou retourn lor sa dunya la ankor, malgre ki ena dimoun pou rod retourne. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, "حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون." Kan lamor pou vinn ar enn parmi zot, ki li pou dir, "رب ارجعون." O mo Rab, retourn mwa. Kifer sa dimoun la, li pou rod retourn lor later? Parski sa dimoun la, li'nn trouve ki kalite anz ki finn vinn tir so rouh. Kouma nou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan hadith ki enn krwayan e enn kafir e enn dezobeisan pa mem kalite anz ki vinn tir zot rouh. Pou enn krwayan, se bann anz ki sorti depi, ki amenn kafann depi paradi. Se bann anz ki, kan enn dimoun gete, bann anz ki li fer, kan enn dimoun li trouv sa bann anz la, sa dimoun la, se bann anz ki sa dimoun la, li pa pou gagn okenn lafreyer. Me lot kote, sa kafir ouswa sa dezobeisan la, li se enn anz ki vini avek bann tre efreyan. Kot sa dimoun la, kan li finn trouv sa anz la, sa dimoun la, li'nn fini kone. Sa tes ki Allah pe fer avek nou la, pa neseser ki mo atann zour Qiyama pou mo konn so rezilta. Pa neseser mo atann zour Qiyama pou mo konn so rezilta. Dimoman ki sa dimoun la, sa anz ki pe vinn tir so rouh la, la sa dimoun la, li'nn fini gagn apersi ki pe atann li dan kabar, ki pe atann li zour Qiyama. Donk sa dimoun la, kifer li pou dir, "رب ارجعون", li'nn trouve ki kalite anz pe vinn tir so rouh. Sa dimoun la, li kone ki pe atann li dan kabar, li kone ki pe atann li zour Qiyama. Ki li dir? Kifer li rod retourne? "لعلي أعمل صالحا فيما تركت." Li rod retourne pou li fer bann bon aksion ki li'nn kite. Sa dimoun la, Allah finn donn li 20 an, 30 an, 50 an, 60 an pou li viv lor sa later la. Tou sa lokazion ki li'nn gagne pou li fer bon aksion la, li pa'nn fer. Kan li'nn trouv ki kalite anz finn vinn tir so rouh, sa dimoun la, kan li'nn realize ki pe atann li dan kabar, ki pe atann li zour qiyama, lerla sa dimoun la, li realiz so erer, me sa moman la pou tro tar. Sa moman la pou tro tar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Se zis enn parol ki li pe dir avek so labous, parski Allah se li ki finn kre nou, Allah li konn nou pli bien ki noumem. Kouma Allah dir dan sourah Al-An'am, "Wa la in ruddu la'adu lima nuhu an." Si Allah retourn sa bann dimoun la lor later, Allah dir, "La'adu lima nuhu an." Sa bann dimoun la, zot pou retourn kouma zot ti ete. Zot pou rekontign dezobeir Allah. Vedir la, zis akoz li finn trouve ki kalite anz finn vinn tir so rouh ki pe atann li, lakoz sa li pe dir, "Retourn mwa lor later, mo pou fer bon aksion." Me si vreman, si vremem Allah retourn sa dimoun la lor later, sa dimoun la, li pou retourn parey. Li pou rekontign dezobeir Allah. Donk, se enn refleksion ki sakenn parmi nou, pou nou pa devie, parski sa lemond ki nou pe viv la, se enn lemond ki ena boukou tantasion, boukou plezir. Fasil enn dimoun li detourne depi so lobzektif. Nou bizin konpran ki ladorasion Allah, se samem mo lobzektif prinsipal lor sa later la. Tou bann lezot kiksoz vinn segonder. Allah pa'nn met mwa lor sa later la pou mo travay, pou mo vinn enn milioner, malgre ki li pa defann, me sa li pa mo lobzektif prinsipal. Mo bann aktivite, mo bann promnad, mo bann lamizman, mo travay, tousala segonder. Mo priorite lor sa later la, antan ki enn mizilman, antan ki enn selwi ki finn konpran mo lobzektif lor sa later la, se ador Allah subhanahu wa ta'ala. Se ladorasion Allah. Donk, sa dimoun la, li pa pou les okenn kiksoz vinn kom enn baryer ant li avek ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Lakoz sa ki konstaman, souvan nou bizin rapel noumem, mo lor sa later la pou kelke tan selman. Pou kelke tan selman. E nou tou nou pe realize kouma letan pas vit. Nou pe realize kouma letan pas vit. Nou ankor rapel 5 an, 10 an de sela ki nou finn fer. E nou pou trouve biento finn ariv ler pou nou kit sa dunya la pou nou ale. Biento finn ariv ler pou nou kit sa dunya la pou nou ale. E sa dimoun la, kan li get bann aksion ki li finn fer, sa dimoun la, li pou trouve ki li pa'nn fer mem bon aksion. Ouswa li pa'nn fer ase bon aksion, sa dimoun la, li pou ena bann regre. Me dan sa moman la, li pou tro tar. La, Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe donn nou lokazion pou nou viv lor so later. Malak al-Mawt pa ankor vini. Allah ankor pe donn nou lasante. Pa vinn kouma sertin bann dimoun dan vieyes ki li pou ador Allah. Dan vieyes ki li pou retourn ver Allah. Dan vieyes ki li pou fer sink fwa namaz. La, se laz pou li, 30 an, 40 an, se laz amize. Laz zwir, 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, se bann laz pou sa dimoun la li zwir. Kan li ariv 60 an, kan li pran so retret, lerla li pou ador Allah. Lerla li pou fer tou namaz. Me kisannla parmi nou ki ena garanti ki nou pou viv ziska sa laz la? Kisannla parmi nou ki ena garanti ki nou pou viv ziska sa laz la? E sa se enn parmi bann fason ki Shaytan servi pou li anpes dimoun retourn ver Allah, pou li anpes dimoun ador Allah. Li fer sa dimoun la panse, to ena tou to letan devan twa. To ena tou to letan devan twa. To pa pou mor aster la. E sa dimoun la, li les limem gagn anbete par Shaytan. Finalman, sa dimoun la, lamor finn vinn zwenn li. Sa dimoun la, li pa'nn resi retourn ver Allah. Sa dimoun la, li pa'nn resi fer tawba. Sa dimoun la, li pa'nn resi ranpli so lavi avek bon aksion. Parski sa mem bon aksion, sa mem bon aksion ki petet nou pa realize, sa mem bon aksion ki pou profit enn dimoun dan kabar. Sa mem bon aksion ki pou profit enn dimoun zour qiyama. E samem bon aksion ki lor sa later la, enn dimoun si li finn viv lor sa later la, li fer bann bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة." Kan enn dimoun li fer bon aksion dan so lavi, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن يعمل من الصالحات", selwi ki fer bann bon aksion, "من ذكر أو أنثى", vedir, sa dimoun la, li enn misie ouswa li enn madam, "وهو مؤمن", e li enn krwayan, "فلنحيينه حياة طيبة." Allah dir, nou pou fer sa dimoun la viv enn lavi, enn bon lavi. Kouma bann mufassir finn explike, sa dimoun la, li pou viv enn bon lavi, vedir enn lavi pezib, enn lavi ranpli avek trankilite. Komie dimoun pe viv lor sa later la, so lavi ranpli avek stres. So lavi ranpli avek traka. Sa dimoun la, li pena trankilite dan so lavi. Sa dimoun la, li pena lape dan so lavi. Dan travay, li gagn problem. Li vinn lakaz, li gagn problem dan so lakaz avek so madam, avek so zanfan. Sa dimoun la, li res strese. Sa dimoun la, so lavi ranpli avek problem. Enn parmi bann rezon, se kan enn dimoun li finn deles bann bon aksion. Kan enn dimoun li pa pran kont lord Allah, kan enn dimoun pena ladorasion Allah dan so lavi, alor pena okenn dout, sa dimoun la, li pa pou viv enn lavi pezib, li pa pou viv enn lavi trankil. Donk, pa panse ki kan enn dimoun li pe fer bon aksion, mo pe lir Koran, mo pe gard enn roza nafil, mo pe donn enn dimoun pov manze, mo pe swiv enn janaza, mo pe vizit enn dimoun malad, pa panse kan mo pe fer sa bann aksion la, mo pe perdi mo letan, mo pe gaspiy mo lenerzi, mo ti kapav fer bann lezot kiksoz, mo ti kapav asiz devan mo televizion, mo get mo foutbol, mo ti kapav asiz devan mo televizion, mo get mo fim, mo ti kapav asiz devan mo lagazet, mo lir. Pa panse kan nou pe fer bann bon aksion, nou pe gaspiy nou letan, nou pe gaspiy nou lenerzi. Parski sa bann aksion la, sa bann bon aksion la, li vinn enn rezon pou nou viv enn bon lavi, enn lavi pezib, enn lavi trankil lor sa later la. E osi sa bann bon aksion la, li profit enn dimoun dan so kabar, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone. Trwa kiksoz swiv enn mayet. De retourne ladan e enn reste. Sa dimoun la so fami, sa dimoun la so dibien, e sa dimoun la so bann aksion, li swiv sa janaza la. De retourne, sa dimoun la so fami retourne, sa dimoun la so dibien retourne. Parski kan nou finn vinn enn kadav, pli vit posib, nou fami pou fer demars pou met nou dan nou kabar, pli vit posib. Sa dimoun ki ti ser a nou la, li kapav nou mama, li kapav nou papa, li kapav nou misie, nou madam, nou zanfan, li pa pou res ansam avek nou dan nou kabar. Koumsamem sa dimoun la so dibien, li'nn rinte toutlong so lavi pou li ramas boukou larzan. Li'nn aksepte dan ler namaz, li pe travay. Li'nn aksepte dezobeir Allah. Li'nn aksepte pa pran kont lord Allah pou li kapav gagn boukou larzan. E samem dimoun, kan li finn mor, kan finn met li dan so kabar, pena okenn dimoun ki pran enn sak, met tou so larzan, anter li ansam avek so bann larzan ki li finn ramase, non. Okontrer, se bann eritie ki pe al erit sa dibien la. Se bann eritie. Li, li'nn rinte toutlong so lavi, li'nn fer zefor, li pa'nn ador Allah, li pa'nn fer namaz zis pou li gagn larzan. Apre, kan li'nn mor, ki'nn arive, se bann eritie ki pe zwir sa larzan la. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa de la retourne, se zis so bann aksion ki pou res avek li. Imazinn nou, nou pou sis pie anba later. Nou fami finn kit nou. Nou dibien finn kit nou. Dan sa moman la, zis nou bann aksion ki pou avek nou. Dan sa moman la, lerla nou pou realiz valer sa bann bon aksion ki nou ti pe fer lor sa later la. La, aster la, dir mwa fer bon aksion, mo pa'nn konpran so valer, mo pa'nn konpran so linportans. Mo pa interese pou fer bon aksion. Tou kiksoz mo kapav fer, zis bon aksion, mo trouv li lour, mo trouv li difisil, mo gagn pares. Me dan sa moman la, sa dimoun la, si li ti fer bon aksion dan so lavi, se sa bann bon aksion la mem ki pou profit li. E bon aksion, li amenn enn dimoun ver paradi, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan plizier plas dan Koran. Nou lir Koran, komie plas dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Ouswa walladhina amanu wa amilu salihat. Bann ki finn amenn iman, e answit zot finn swiv sa iman la par bann bon aksion. Pa finn zis dir mo krwar dan Allah. Apre kan get sa dimoun la, so lavi pena okenn diferans ant li avek lavi enn kafir. Li dir li krwar dan Allah, samem dimoun ki pe dir li krwar dan Allah, lord ki Allah finn donn li, li pa met an pratik. Kiksoz ki Allah finn defann, sannla li pe fer. Samem dimoun li pe dir li krwar dan Allah, li dan kazino, li dan diskotek, li dan labwason alkolik. Zis mo nom mizilman, zis mo dir mo krwar dan Allah, pa fer mwa gagn paradi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innal ladhina amanu wa amilu salihat." Bann ki finn amenn iman e zot finn swiv sa iman la par bann bon aksion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, Allah li asosie paradi avek sa bann kalite dimoun la. "Walladhina amanu wa amilu salihat, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar." Bann ki amenn iman e answit zot finn fer bann bon aksion, Allah dir, "Sanudkhiluhum jannatin." Nou pou fer sa bann dimoun la rant dan bann zardin sou lekel bann larivier koule, khalidina fiha abada, zot pou ladan eternelman. Wa'dallahi haqqa. Allah so promes li vre. Allah pa koz manti. Allah zame li donn dimoun fos lespwar. Wa man asdaqu minallahi qila. Kisannla ki pli vre dan parol ki Allah subhanahu wa ta'ala? E zour qiyama, kouma nou kone, enn parmi bann kiksoz ki pou ena zour qiyama, kouma Allah dir, "Wal waznu yawma idhinil haqq." Balans sa zour la, se enn kiksoz ki vre. "Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun." Selwi, nou konn balans lor later, pez pomdamour, pez legim, pez pwason poul. Me sa balans ki pou ena zour qiyama la, pou servi sa balans la pou pez nou bann aksion. Enn kote pou ena nou bann bon aksion, lot kote pou ena nou bann move aksion. Allah dir, "Faman thaqulat mawazinuhu." Selwi ki so balans bon aksion lour, fa ulaika humul muflihun. Sa bann la se bann ki finn fer reisit. Sa bann la se bann abitan paradi. Wa man khaffat mawazinuhu. Selwi ki so balans bon aksion leze. An dot mo, sa dimoun la, se so balans move aksion ki pli lour. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Sa bann la, se bann ki finn perdi zot mem, fi jahannama khalidun, zot pou eternelman dan lanfer. Me enn dimoun pou ki so bann bon aksion ki li fer, li aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, premie, fodre ki sa dimoun la, li enn krwayan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha," ki kondision? "Wa huwa mu'min," li enn krwayan. Fodre ki sa dimoun la, li krwar dan Allah. Lerla bann bon aksion ki li fer, Allah aksepte sa bann aksion la. Enn kafir, komie bon aksion li kapav fer, komie lasarite li kapav fer, zour qiyama ki Allah dir, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer sa bann bon aksion la vinn kouma lapousier. Vedir so bann bon aksion pa pou profit li. Kifer? Parski li pa'nn krwar dan Allah. Pou ki nou bann bon aksion ki nou fer, li et aksepte, donk, premie, fodre ki sa dimoun la, li enn krwayan, li krwar dan Allah. Deziem, fodre ki sa dimoun la, li fer sa aksion la zis pou fer Allah plezir. Pa pou gagn loner, pou gagn tit, pou gagn grander avek dimoun. E trwaziem, fodre ki sa dimoun la, li fer sa aksion la dapre prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dapre lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski enn aksion, mo lespri kapav trouv li bon. Kapav mwa mo pe panse se enn bon aksion. Me si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame li finn ansegn sa aksion la, sa aksion la li et rezete. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا، واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Donk, nou finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa ti nanye. Allah finn met nou lor sa later la, Allah finn kre nou avek enn lobzektif pou li fer tes avek nou, pou nou fer so ibadat. Vedir, apartir ki enn dimoun li finn gagn laz piberte ziska li mor, so lavi se enn tes ki Allah pe fer avek li. Se enn tes ki Allah pe fer avek li, e sa dimoun la, nou finn dir, li bizin fer zefor, sa kelke tan ki li pe viv lor sa later la, li ranpli so lavi avek bon aksion, samem bon aksion ki pou profit li dan kabar, zour qiyama, e osi li pou ed sa dimoun la pou viv enn bon lavi, enn lavi pezib lor sa dunya la. Me nou poz noumem lakestion, nou tou mizilman, nou kone. Mo kone mo bizin ador Allah. Mo kone Allah finn kre mwa pou mo fer so ladorasion. Mo kone mo bizin fer bon aksion dan mo lavi. Me kifer mo pa kapav fer bon aksion? Kifer mo pa kapav fer bon aksion? Kifer mo pa kapav ador Allah? So rezon, Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, "ولا يغرنكم بالله الغرور." Pa les legran anbeter, Shaytan, anbet zot konsernan Allah. Parski Shaytan, li lennmi pou insan. Apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn expilse li depi dan paradi, li finn fer promes avek Allah subhanahu wa ta'ala, "ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم." Mo pou vinn par devan zot, par deryer zot. "وعن أيمانهم وعن شمائلهم." Dan zot kote drwat, dan zot kote gos. Vedir, Shaytan, li pou servi tou bann mwayin ki ena pou li egar dimoun. Parski Shaytan, li, so plas dan lanfer, alor li pou fer zefor pou li egar maximum dimoun, pou li amenn pli boukou dimoun ansam avek li dan lanfer. Lakoz sa ki nou ti dir taler la, ki enn dimoun, ena fwa nou dir, "Mo bizin sanz mo lavi. Mo pou koumans fer bon aksion." Sa dimoun la, alhamdulillah, enn zour, de zour, trwa zour, enn mwa, sa dimoun la, li koumans fer sink fwa namaz, li koumans sanz so lavi. Apre ki arive, nou trouv sa dimoun la, li re-retourn kouma li ti ete avan. Sa dimoun la, li re-retourn kouma li ti ete avan. Kifer? Parski Shaytan, li pa kontan. Li pa kontan kan dimoun ador Allah. Li pa kontan kan li trouv dimoun pe pran semin paradi. Alor, li fer tou pou li egar dimoun. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard kont li dan Koran, "فاتخذوه عدوا." Pran li kouma enn lennmi. Eski nou lennmi oule dibien pou nou? Parey kouma nou lennmi, li pa pou oule dibien pou nou. Koumsa mem Shaytan, li enn lennmi pou nou, li enn lennmi invizib ki li pa oule dibien pou nou. Me nou, malerezman, nou les noumem gagn anbete par Shaytan. Nou les noumem gagn anbete e fasilman nou tom dan so piez. Enn sinp waswasa li fer avek nou, li anpes nou, par exanp, nou ena lintansion pou nou fer enn bon aksion. Enn dimoun, li anvi retourn ver Allah, li anvi fer tawba, alor Shaytan fer li repous tawba. Pli tar, pli tar, sa bann kiksoz la, se li vinn depi Shaytan. Apre, pli tar, sa, li vinn depi Shaytan, vedir Shaytan, li pa kontan kan dimoun retourn ver Allah, kan dimoun fer tawba. E samem Shaytan, nou terminn par sa ayat la, samem Shaytan ki nou pe les noumem gagn anbete par li, get ki Shaytan pou dir zour qiyama, kouma Allah fer kone dan soura Ibrahim, "وقال الشيطان لما قضي الأمر." Shaytan pou dir kan tou kiksoz finn fini dekrete, abitan paradi finn fini rant dan paradi, abitan lanfer finn fini rant dan lanfer, ki Shaytan pou dir, "إن الله وعدكم وعد الحق." Li pou dir avek bann dimoun ki ansam avek li dan lanfer, sertennman Allah ti promet zot enn vre promes. Allah finn promet paradi bann ki finn fer bann bon aksion, finn amenn iman, get bann la dan paradi. "ووعدتكم فأخلفتكم." Mo osi mo finn fer enn promes avek zot. Kouma Allah fer kone, "يعدهم ويمنيهم." Shaytan, li donn dimoun lespwar, li fer bann fos promes. Par exanp, kouma nou dir taler la, li donn dimoun fos lespwar, to pou viv lontan. Donk, li dir, li pou dir avek bann abitan lanfer, "Mo osi parey, mo finn fer enn promes a zot. فأخلفتكم." Me selman, get diferans ant mwa avek Allah. Allah finn fer enn promes a zot, Allah finn respekte so promes. Get bann ki finn obeir Allah, bann ki finn amenn iman, fer bon aksion, get bann la dan paradi. Mwa, mo finn fer plizier bann promes a zot, bann fos promes, me selman mo'nn kas mo promes. "وما كان لي عليكم من سلطان", mo pa ti ena okenn lotorite lor zot. Get ki Shaytan pou dir. Shaytan zame li trap enn insan so lame, li fer li dir li al komet sa dezobeisans la, non. Li zis fer waswasa avek nou. Li zis inspir dimoun pou fer move aksion. Me li pena sa kapasite pou li fors sa dimoun la pou li al komet sa move aksion la. Kan enn dimoun li pe dezobeir Allah, se par so prop volonte. Mo pa ti ena okenn lotorite lor zot, إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Exsepte ki mo finn zis invit zot, فاستجبتم لي, zot finn reponn a mo lapel. فلا تلوموني, pa blam mwa. Get ki Shaytan pou dir zour Qiyama. Bann ki pe les zot mem gagn anbete par Shaytan. Bann ki pe pran Shaytan kouma zot kamarad. Get ki Shaytan pou dir, pa blam mwa, blam zot mem. Si azordi zot dan lanfer, se pa lakoz mwa. Allah finn donn zot enn lespri. Mo finn zis invit zot, zot finn aksepte mo linvitasion, pa blam mwa, blam zot mem. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Mo pa pou kapav profit zot dan okenn fason. Ni zot si parey, zot pou kapav profit mwa. Vedir nou dan lanfer, ni mwa mo pou kapav fer kiksoz pou zot, ni zot, zot pou kapav fer kiksoz pou mwa. Imazinn nou enn dimoun dan sa moman la. Ki kalite regre sa dimoun la li pou ena? Ki kalite regre sa dimoun la li pou ena? Dan sa moman la, linn obeir Shaytan. Sa dimoun la, linn ekout Shaytan, linn dezobeir Allah, li pa'nn pran kont lord Allah. Sa dimoun la, ki kalite regre kan li pou tann sa bann parol la depi Shaytan dan lanfer. Me pa pou kapav fer nanye, pou tro tar. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn dir, Allah ankor pe donn nou lasante, Allah ankor pe donn nou letan, lokazion pou nou viv lor so later. Nou pa kone kan nou pe mor, li kapav zordi, li kapav demin, li kapav apre 1 an, li kapav apre 10 an. Personn parmi nou, nou pa kone. Pa les noumem gagn anbete par nou seve nwar, par nou bonn sante. Donk, nou prepar noumem, nou fer maximum bon aksion ki nou kapav, e insha Allah, nou pou trouv so rezilta. Insha Allah, nou pou trouv so rezilta, kouma nou finn dir, dan dunya, dan kabar e osi zour Qiyama. ألا وصلوا على أفضل الخلق، فقد أمركم الله تعالى بذلك، فقال تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعما معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.